Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Онлайн-концерт, моточупу, урамри театрсен фестивалӗ, экскурсисемпе ирхи зарядка, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗ тӑван хуламӑр ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Шурӑ Шупашкар 552 ҫул тултарчӗ. Уяв кунӗ паллӑ спортсменсемпе зарядка туса хул-ҫурӑма ҫемҫетнинчен пуҫланчӗ. Тӗрлӗ ӑмӑртура ӑсталӑхӗпе палӑрнӑ пилӗк атлет черетпе сцена ҫине тухрӗ. Вӗсем хыҫҫӑн республикӑри 20 ытла федерацин яш-кӗрӗмӗ тӗрлӗ хускану турӗ. Ҫак вырӑнтан пуҫланчӗ те уяв программинчи спорт ӑмӑртӑвӗсен пайӗ. Маларах синоптиксем канмалли кунсенче сывлӑш температури кӑшт анать тесе шантарнӑччӗ. Апла пулин те Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ хӗвел канма шутламарӗ. Ҫанталӑкӗ те, ӑмӑрту лапамӗсенчи лару-тӑру та хӗрӳ пулчӗ. Баскетболра ӑсталӑхне туптакан ачасем хушшинче хула кубокне выляттарчӗҫ. Ҫамрӑк спортсменсен 18 командине Чебоксарские ястребы ушкӑн саламласа тупӑшура ӑнӑҫу сунчӗ. Аслӑ юлташсем хавхалантарни яланах пирӗн кӑмӑла ҫӗклет. Эпир те вӗсем пек пулма ӗмӗтленетпӗр, теҫҫӗ ӑмӑртма пуҫтарӑннисем. Коронавируса пула баскетбола вылякансем тахҫантанпах вӑйӑсенче тӗл пулман. Ҫавӑнпа хальхинче уйрӑмах ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа тупӑшрӗҫ. Эпир питӗ савӑнатпӑр паян соревновани иртнӗшӗн. Ачасем питӗ хаваслӑ, вӑйӑсем тахҫанах пулманччӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра Мускав ҫыранлӑхӗнчи спорт лаптӑкӗсем пӗрре те шӑплӑхра тунсӑхламаҫҫӗ. Пляжри волейбола кӑмӑллакансем те кашни кунах кунта. Кунсерен выляма килеҫҫӗ, ӑмӑртусем те час-часах иртеҫҫӗ. Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ 15 команда хушшинче хула кубокне выляттарчӗҫ. Выляма питӗ кӑмӑллӑ. Ачасем хамӑрӑн ӗнтӗ. Пурте питӗ лайӑх выляҫ. Вот халь вӑй ҫитеймерӗ пӗртак, выляса тӑмӑр хамӑрта. Все равно питӗ лайӑх килӗшрӗ. Вӑйӑ пырать. Уявне лайӑх йӗркеленӗ, музыка вылят. Футболистсем, велосипедистсем, ытти спортсменсем тӑван хула ячӗпе иртнӗ тупӑшусене хастар хутшӑнчӗҫ. Каҫкӳлӗм вара уяв программи онлайн-меслете куҫса малалла тӑсӑлчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.